Nee, hier jy maak dit ons. Tänane bikeblog jõuab siis ülesse nii hiljas ja mul väga materjali selle võttu ei ole. Aga no, mis siis ikka? Räägime siis milleski muust näiteks. Selle õhtu, laupäeva õhtu ja tore avastus on niukene õhtul, et see siin on minu piduridress. Mikä? Siis kiilus roostatanud. Kumm on purun, ükskõik, ümbris on purun. Noh. Põhjatuled on rattal jälle küljes. Sinister. Tükkene. Mul on. Ja põhjatuledest rääkides. Vanemad vaatajad teavad, et mu kanalil oli kunagi algusajal oli niisugune ratas, mida palju kutsud jõulupuuks. See, millel oli pea 5 meetrit leediriba peal. Ja nüüd mina otsustasin siis, et ma tulen selle projekti juurde korra tagasi kõigepealt. Nagu rewind. Ma võtan kõik materjali, mis ma nüüd arvutis leian selle projekti jõulupuu kohta. Ja ma seletan natuke rohkemalt. Ja ilmselt tulevikus ma teen ühe siuks asja ratta veel. Sellepärast, et peaks õpetama, kuidas siukest asja teha. See hetkel ma praegu katsetan erinevaid süsteeme. Ja seetõttu palju ole aega sellega tegeleda. Nii. Nüüdki. Selle rattal on ka siin siuksed imevigurid praegu. Noh, nagu näha, siin on näha, et ma katsetan erinevaid süsteeme. Aga no, pole ikka veel jõudnud täpselt sinna maani, kus oleks nagu asi korras. Aga ka midagi. Ma nüüd monteerin kiiresti... Monteerin. Viskan selle videoklippi nüüd kiirelt ülesse. Siis muidu ei ole bikeblogi. Ja siis kohtume siis järgmisel videos juba. Tšauki!